fura Ruáingga koumor lidar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, íbar moksód, íbar target, íbar mehénnot, íbar kucíc ki accíl ki buli hoilé, yián añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah íbaye fura duniyar muúntu alal elan hoóiyoré di félaiyé. Yián onorá beggúnottú zana asé dé hotá. Ar añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah íbattu yián kucíc accíl dé, Ruáingga koumor bútore zedún sóhi Ruáingga koumor azadilla buli hoiyóre guruf ókkol uiththíl accíl, iín beggúnoré ettefak, ettehad ar beggún loiyóre milizuli Ruáingga koumor azadi hásil goríbolla, Ruáingga koumolla buliyóre amonot de cánti kaim goríbolla buliyóre ham gorí zaibólla añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah thaime thaime fura duniyar muúntu dawot diyé dé asé. Yiáno onorá beggúnottú sáf goríyoré zana asé. Yáyo mor Ruáingga báiyain ókkol, añára ARSAr torfótti zendilla amir sábe dawot dil, añára yó fítino ehón fura Ruáingga koumoré dawot didde. Mor báiyain, ibá ahéri wokto, wokto hoóde ibá hámica ek dhoilla no táke. Age zendilla óibok, iínoré añára dilor mazé no rakí. Añára ehón zedún Ruáingga koumor bútore, Ruáingga koumor azadilla buliyóre sóhi tor uore